Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kasus penyakit tuberkulosis atau penyakit paru-paru terus meningkat di Banjarmasin, nang rata-rata menyerang warga mulai umur 45 sampai 55 tahun. Dinas Kesehatan Banjarmasin menargetkan memberikan pelayanan pada 15.000 lebih dengan sistem standar pelayanan minimal di masing-masing daerah untuk mengejar pencapaian penyembuhan kasus TBC di Indonesia. Kasus penyakit tuberkulosis atau penyakit paru-paru terus meningkat di Banjarmasin. Dinas Kesehatan Banjarmasin menargetkan memberikan pelayanan pada 15.000 lebih dengan sistem standar pelayanan minimal di masing-masing daerah untuk mengejar pencapaian penyembuhan kasus TBC di Indonesia. Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin, Dr. Muhammad Ramadan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Selasa 16 Agustus 2022 memadahkan, dari belasan ribu kasus TBC di Banjarmasin ditemukan sebanyak 866 kasus atau 30% dinyatakan positif atau terpapar TBC sejak Juli 2022 lalu. Dinas Kesehatan Banjarmasin pun melakukan pengawasan melalui SPM 13T atau tracing, treatment, wan testing nang dilakukan hingga akhir Juli 2022. Hasilnya didapati sebanyak 5.058 kasus suspek atau terduga nang bergejala positif TBC di Banjarmasin. Pengumpulan data kasus warga positif TBC tersebut menurut Muhammad Ramadan adalah hasil dari koordinasi dengan seluruh puskesmas di Banjarmasin. Ternyata dari 26 wilayah kerja puskesmas ada dua wilayah dengan kasus tertinggi penanganan kasus penyakit TBC, di antaranya Puskesmas Sungai Jingah dengan target suspek sebanyak 1.756 urang wan Puskesmas Pekauman 1.327 target, lantaran dua wilayah ini merupakan daerah dengan jumlah penduduk nang cukup besar. Kasus TBC nang terjadi di Banjarmasin, ujar Muhammad Ramadan, rata-rata menyerang warga mulai umur 45 sampai 55 tahun. Untuk pasien lalakian jumlahnya mencapai 65%, sedangkan babinian hanya 35%. Sesuai dengan standar pelayanan minimal, kita harus menguji sebanyak 15.000 masyarakat, ya, dari standar minimal nomor 11 dari 12 standar pelayanan minimal di kesehatan. Dan dari uji tersebut kita sudah menemukan sekitar 5.359 suspek. Nah, dari suspek itu lalu ada 866 yang positif. Jadi sekitar 16% dari yang kita telusur sudah, ya. Saat ini seperti apa, Pak? Ada upaya tindak lanjutnya dari Ya, ada yang memang bisa dirawat jalan, ada juga yang bisa dirawat inap. Tapi rawat inap itu kan yang khusus yang 866 tadi ada data lagi terakhir yang memang 14 orang yang harus dirawat sebagai penentuan untuk apa, menjustifikasi. Setelah itu nanti melalui rawat jalan selama 6 bulan. Oke. Gejalanya apa? Ya, gejalanya batuk tadi kan, demam tinggi, meriang, paluh, ya kan, paling tidak berolahraga, ya, batuknya selama 2 minggu. Tapi TB itu kalau misalnya ada keluarga yang terkena TB, kita periksa sekeliling keluarganya, dan sebenarnya bisa tidak, apa, menular secara langsung kalau memang secara PHBS semua keluarga melakukan preventifnya. Kalau dari data, apa, yang dari staf sampaikan tadi, sekitar 65% itu laki-laki, 35% itu wanita. Nah, untuk usia itu rata-rata antara 45 sampai 55. Muhammad Ramadan menghimbau kepada warga untuk menerapkan perilaku hidup barasih wan sehat wan menggunakan masker, mengingat penularan penyakit TBC ini melalui udara. Gejala dari TBC ada dua, di antaranya gejala paru dengan ciri-ciri berkeringat di malam hari, batuk, demam, sedangkan gejala ekstra paru memiliki ciri-ciri berlendir, demam, muncul sariawan.